cette vidéo, cette fois-ci, je vais vous apprendre comment regarder Football saison 5 ou la télécharger si vous voulez. Let's go. On part sur Chrome. Ok, ça cherche. Comme vous avez vu, vous tapez Voice Free. Voice Free. Voilà. Voice Free. Tapez Voice Free. Ok. Vous tapez sur le premier site voicefree.com. Maintenant, vous rentrez ici. Vous appuyez ici, attendez. Ok. Voilà. Ici, voilà. Vous entrez dans Anime Voice Free. Ok. Vous descendez tout en bas. Ok. Attendez. Vous appuyez sur 3 ici, numéro 3. La page numéro 3. Vous appuyez sur 3. Ok. Maintenant, vous appuyez sur 3. Vous descendez. Et voilà. Shokiku no Soma, saison 5, les amis. Voilà, vous cliquez dessus. Non, vous descendez. Si vous voulez la télécharger, vous la compte. Maintenant, épisode 1. Oh, une page de publicité. Désolé. Je vous prenez un autre serveur comme Stream. Appuyez sur Stream. Ça charge. Voilà, maintenant, j'appuie sur la vidéo. Ça charge. Voilà, maintenant vous mettez la vidéo sur pause si vous voulez la télécharger maintenant. Vous mettez la vidéo sur pause si vous voulez la télécharger maintenant. Vous maintenez la vidéo comme ça. Vous téléchargez la vidéo. Et ouais, c'est comme ça. J'espère que cette vidéo vous a plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à vous abonner à la famille. Et si vous voulez, pour ceux qui n'ont pas encore regardé la saison 3, la saison 4, j'ai fait une vidéo et que vous trouverez dans ma chaîne YouTube. Désolé. Bon, merci la famille et au revoir.